Паллӑ чӗлхеҫӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ професси пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Леонид Сергеев профессор ҫак кунсенче 90 ҫул тултарчӗ. Ҫулне пӑхмасӑр паян та хастар вӑл. Хальхинче акӑ хӑйӗн ҫавра ҫулне халалласа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йӗркеленӗ ӑслӑлӑхпа практика конференцине хутшӑнчӗ. Леонид Павлович Сергеев шкул ачисемпе вӗрентекенсем валли хатӗрленӗ кӗнекесемпе темиҫе ӑру ӑс пухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухнӑ. Ӑсчахӑн ӗҫӗсемпе ытти наци ҫыннисем те усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та хӑйсен пӗлтерӗшне ҫухатмӗҫ. Ҫакна ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ хӑнасем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Сире тав сӑмахӗ каласшӑн ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ, ҫавӑн пек хӑвӑр тавра ырӑ ҫынсене пуҫтарнишӗн. Сире пӗлекен ҫынсем, эп пӗлнӗ тӑрӑх, эп сирпе нумаях хутшӑнман, ҫапах та эп сире пӗлнӗ тӑрӑх, нихҫан та сире курман ҫилленнине, нихҫан та курман ҫынна ҫиллентернине. Эсир питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Сӗнесшӗн студентсемпе ӗҫленӗ чухне Леонид Павлович тӗслӗхӗпе ытларах усӑ курмашкӑн. Пулать вӗт-ха пурнӑҫра ҫынсене улталамасӑр, киревсӗр ӗҫ тумасӑр, ҫынсене ҫавсапа хирмесӗр, ҫынсене пусма вырӑнне, картлашка вырӑнне усӑ курмасӑр ӳсӗмлӗ ӗҫ туса тивӗҫлӗ пурӑнмашкӑн. Паллӑ чӗлхеҫӗ Муркаш районӗнчи Ҫурлатӑри ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн литература факультетӗнче вӗреннӗ вӑхӑтрах Муркаш районӗнчи Тойкилтӗ шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Унта вӑл радио, фото, литература, драма кружокӗсем йӗркелет. Хастар учителе малтан директора, унтан Муркаш районӗн ҫутӗҫ пайӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав тапхӑртах ҫамрӑк педагог тӗпчев енне те туртӑнма пуҫлать, диалектологи экспедицийӗсене ҫӳреме тытӑнать, тӗрлӗ статья пичетлет. Ҫак туртӑм пулас ӑсчаха аспирантурӑна илсе ҫитерет. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн республикӑри ӑслӑлӑх тӗпчев институтне ӗҫлеме килет вӑл. Учитель ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Пачах йывӑр тесе те каламалла. Чӗлхене, тӑван чӗлхене юратас пулать. Эп хам тӑван чӗлхене юратнӑ пирки ҫак факультета вӗренме кӗтӗм те. Ытти халӑх ҫыннисем те интересленччӗр тесессӗн чӑваш чӗлхи пирки нумай калаҫас пулать, ҫырас пулать, пичетлес пулать. Чӑваш чӗлхи ведь хӑй вӑл питӗ интереслӗ чӗлхе. Унта темӗн чухлӗ пӗлмелли, ытти халӑхсем хушшинче сармалли питӗ нумай. Чӑваш чӗлхин калаҫӑвӗн уйрӑмлӑхӗсене тӗпчес тӗллевпе Леонид Павлович Чӑваш Енре ҫитмен вырӑн хӑварман. Республика тулашне те пӗрре мар кайса килнӗ вӑл. Эпӗ 400 ялта пулнӑ. Корреспондентсенчен те ыйтаттӑмччӗ ҫавна каланӑ хыҫҫӑн. 400 ялта пулакан корреспондент сахал вӑл. Эп пачах ҫук тесен те 400 ял ӑҫта вӑл? Хамӑр республикӑрисӗр пуҫне Тутар Пушкӑрт республикисенче. Леонид Павлович шкул ачисене, ҫавӑн пекех студентсене те тӑван чӗлхен кун-ҫулӗпе пуянлӑхӗпе паллаштарас тесе ырми-канми ӗҫленӗ, аспирантсене те хатӗрленӗ. Паян вӗсем хисеплӗ вӗрентекенӗмре тав туса малалла та тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.